Каналбытын, Саха телевидениетин сэргээн көрөөччүлэри өрүү буоларын курдук сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ көрсөбүт ыҥырабыт. Үмит үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Евгения Ботуева, Роман Алексеев бүгүн сарсыарда эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр сонун кэпсээн кэһилээх эпииргэ таххаммыт үлэбитин саҕалаан эрэбит. Биһи эпиирбитигэр ыҥырыылаах ыалдьыттар, биир идэлээхтэрбит сюжеттары, материаллара бүгүҥҥү сарсыардаҕытын киэргэтиэхтэрэ, тупсарыахтара. Уонна буоларын курдук эһигиттэн биһиги эмиэ сонуннары кэтэһэбит, тэҥҥэ сарсыардаттан тута уһуктаат даҕаны сүргэҕит, сүргэҕитин, чугас дьоҥҥутун үөрдэ-көтүтэ таарыйа эҕэрдэ суруктаргытын улуускутугар нэһилиэккитигэр саҥа дьыллааҕытын төһө кэлэн эрэрий, бэлэмнэнии хайдаҕый, биһигини кытта WhatsApp илдьитинэҥи үллэстээриҥ 894 279 22 62 нүөмэр. Бүгүҥҥү эфирбитигэр Боотур этэрээт бирииһигэр күрэс туһунан кэпсэтиэхпит, итиэннэ Нижнэй Новгородтан Саха сирин биир дойдулаахтарбыт оҕолор, ыччат дьон ситиһиилээх кэллилэр уонна Өймөкөөҥҥө быйыл ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын туһунан ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ. Эһиил сайын ыытыллар Өймөкөөҥҥө ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, ырытыһыахпыт. Уон оттон бүгүн култуура хонуннара бар буолуоҕа. Итиэннэ Алмаас Арген банк биллэн турар чэппиэр ахсын рубриката ыалдьыппыт бүгүн эмиэ студиябытыгар кэлиэҕэ. Үтүө тыллары тулаҕытыгар Саха телевидениетин сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин сэргээн көрөөччүлэргэ эдэрдиин эмэнниин эһиэхэ бу баргытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах үлэ, үөрэх күнүн баҕарабын. Былытын Ойуунускай аатынан Саха академическай театр саҥа дьылы, саҥа сылы көрсө көрөөччүлэригэр саҥа бу курдук премьералары бэлэмниир оҕолорго даҕаны аналлаах уонна улахан даҕаны дьоҥҥо аналлаах үөрүүлээх сонуммутун үллэстэбит. Ол курдук Александр Островскай «Лес» пьесатынан Сергей Потапов «Ойуур» диэн ааттаан ахсынньы онус уон биирис күннэригэр премьералары үгүс дьон дьүүлүгэр көрдөрөөччү сылдьаллар. Репетицияҕа биһиги устар бөлөхпүт сырытта салгыы Нюргуяна Егорова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Эйии көрсөр кыаҕа суох. Аймахтарын даҕаны, чугас дьонун да көрсөр кыаҕа суох. Налево, направо, налево, направо. Пьесаны Александр Островскай уон тохсус үйэ сэттэ уонус сылларыгар суруйбута. Социальнай-сатирическай кэмиэдьийэҕэ оччотооҕу уопсастыба олоҕо-дьаһаҕа, артыыстар, дьадаҥылар, дьиэтэ-уота суохтар кыһалҕалара арыллар. Айымньы артыыс маастарыстыбатын дьиҥ оскуолата сайдан тахсарыгар улахан оруолу ылбыта. Ааспыт үйэ биэһинис сылларыгар ойуур испэктээк Арассыыйа үгүс сыаналарыгар турбута, Саха сирэ да онтон хаалсыбатаҕа. Бу спектакль сүрүн уратыта диэн онтон арыычча саҥалыы интерпретациялаах буоллаҕа дии. Уонна дьиктитэ диэн бу спектакли 1949 сыллаахха Дмитрий Федорович Ходулов илэ бэйэтин оонньообута. Уонна бу Сордоохоп оруолун кини ахсынньы уон күнүгэр оонньуу сылдьыбыта. Биһиги премьерабыт эмиэ ахсынньы уон күнүгэр буолуохтаах. Ону архивы хасыһан көрбүппүтүгэр оннук эбит. Бу дьикти улахан баай совпадение буолан тахсар. Биһиги театрбыт сыл хаалыныта Союз театральных деятелей Российской Федерации нөҥүө конкурска кыайан грант хүлбүппүт. Театр үлэһиттэриттэн ураты өссө элбэх ыҥырыылаах специалистар кэлэн үлэлииллэр бу спектакльгэ. Театр худуоһунньуга Сардана Федотова Островскай ойуур пьесатыгар өссө сыанаҕа хаһан даҕаны тахса илик көстүүмнэри оҥотторон таһаарда. Холобур, дьэ бу сүрүн дьоруойдар кэтэр мааскаларын кини Иркутскайга бутафория маастарыгар оҥоттордо. Ону тэҥэ Көмүс мааска бириэмийэ лауреата Санкт-Петербургтан Стас Свистунович уоту туруорууга тыаһы-ууһу Байаруу Такшинатаҥна үҥкүүлэрэ Алина Павлова туруорда, тылбааска Кирилл Семенов үлэлэстэ. Испэктээккэ 12 артыыс кыттар. Мольер аймытын билэбит тартюф в юбке диэбит курдук. Ча барыларыгар туох буолаһатыр бэт, наһаа истиҥ, сымнаҕас, дьадаҥыларга көмөлөһөр, ол гынан баран эмиэ ити таптаан кэбиһэр. Дьэ, онтон сылтахтанан кини дьэ бу маны барытын оҥорон, бэйэтин угаайытыгар дьэ бу бэйэтин туһатыгар тутаттаан киирэн барар. Испэктээк улуу суруйааччы 200 сааһын туолар бэлиэ даататыгар, ону тэҥэ СССР народнай артыыһа Дмитрий Ходулов 110 сааһыгар ананар. Сыанаҕа ойуур, үөннэр-көйүүрдэр, хамсыыр хармайдар абстрактнай мистическэй эйгэлэригэр кубулуйан ураты тыыннаах буолуоҕа. Бэйэтэ эмиэ дьикти ураты формалаах, элбэх хамсаныылаах, ырыалаах, тойуктаах. Онон мен тирэһини баа үлэлиирбитигэр ити аҥардас мааскаларбыт даҕаны кэтэн холобуругар. Оннотто бу биирдэстэртэн кэтэн турабын көстүүмнэрбиттэн барыта холбоон түөт таҥастаахпын. Элбэх уларытааһын да баар буолуо киирии тахсыы. Көрөөччү чуҥкуйуу уһуга. Саҥа испэктээк быйылгы дьылга ахсынньы 10-11 күнүгэр иккитэ эрэ көстүөҕэ. Премьераҕа Пушкин картатынан билиэттэри эмиэ ылыахха сөп. Нургана Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ити курдук режиссер Сергей Потапов туруоруутугар ойуур испиктээҕи биһиги быйылгы дьылга ахсынньы онус уонна 11 эрэ күннэригэр көрүөхпүт. Киһи барахан доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах бу ыһыллата биллэн турар туора күүскэ риддаҕанара буолбатах күннэтэ оттон бу төһө быыс бокуой баарынан кини көрдөрүнэ сылдьыахтаах. Билигин быраас сүбэтэ диэн рубрикаҕа биһи тохтоон ааһыахпыт. Чуолаан дьахтарга анаан эрэ буолбакка эр киһиэхэ эмиэ бэстээх тема буолар. Ону билигин салгыы сэргээн көрүөххэ. Хат буолары былааннаабат дьахталларга сэрэтии, харыстаныы үлэтин ыытабыт. Биһиэхэ манна поликлиникаҕа уопсайынан хас биирдии дьахтары кытта биһи үлэлиибит, приемҥа кэлэллэр. Хас биирдии төрүүр саастаах дьахтар кытта биһи сэрэтии үлэтин ыытабыт, кэпсэтэбит, сүбэлиибит. Оннуттан хүрбэ биирис үйэҕэ харыстанар метод элбэх буоллаҕа дии. Иккис метод буллаҕына противозачаточные средства, спираль. Ону булаана анырбытыгар эмиэ комплексное обследование бараллар. УЗИ органов малого таза, мазочки на чистоту сдают. Эдэр кыз абортка келер боллаҕына биһиги бастаан оттон эмиэ обследование обследование ыытабыт. Оны психологка обязательно консультация барар. Психологы кытта кэпсэтии барыахтаах. Оттон өйдөтүү тематыгар кэпсэтээһин буолар. Оны гинеколог участковай эмиэ кэпсэтэр. Медицинский аборт диэн үс хайысхалаах буолар, үс метод бар буолар. Лекарственное прерывание, фармаборт, до 42 дней аменореи бол, а таблетка беребит. Онтон булана таблетка противопоказаниялар им булана вакуум аспирация оҥоробут. Тоже до 42 дней поликлинических условиях манна биһиэхэ бэйэбитигэр. Онтон арай срогу улаатан хаалбыт буоллаҕына биһиги гинекологияҕа ыытабыт перинатальный центр. Жолай экстрагенитальный патологиялаах буоллаҕына эмиэ стационарга прерывание буолар. Түһэттэрии срога 12 неделя буолар. Онтон холобура 12 неделятин кэнниттэн түһэттэрэ булахта улахан показания бар буолуохтаах по медицинским показаниям. Со стороны матери, со стороны ребенка туора патология көһүннэҕинэ обязательно түһэриллэр буоллаҕына заключение ылабыт медико генетиктартан заключение ылан бараммыт. Женская консультация перинатального центра тоже биһиэхэ заключение консилиума берер. Ол кэнниттэн уже документ хомуллан баран стационарга прерывание буолар. Оҕону кыра срогар түһэттэрбит дьахтар прерывание кэнниттэн обязательно гинекологка кэлэн көрдөрүөхтээх. Креслоҕа көрүллүөхтээх, УЗИ барыахтаах, хаан ылыахтаахпыт. Курдук буолар. Наада буллаҕына психолог көмөтө наада була консультация психолога ыытабыт. Түмүгэр этиэм этэ дьахталларга хайаан даҕаны беременескитин былааннаан, өйдөөн-төйдөөн туран былааннааҥҥыт беременный буолун. Уонна 12 неделятер хайаан даҕаны кэлэҥҥит учуокка туруоххутун наада. От нежелательной беременности обязательно харыстаныахха наада. Кыыс оҕону кырардаҕыттан эмиэ половой воспитанияҕа үөрэтиэххэ наада. Хайдах бэйэни көрүнэн сылдьарга сылаастык таҥнан, биһиги Сахабыт сирин тымныытыгар үчүгэйдик аһаан сиэн, подросток кыргыттарга этиэм этэ, случайно сибээскэ киирбэххэ, чөл олоҕу тутуһаргытыгар ыҥырыам этэ. Күндү көрөөччүлэрбит, энтузиаст тренер атах оонньууларыгар 5 Саха Республикатын маастарын иитэн таһаарбыт Иван Иванович Чиркоев Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун базатыгар Модун спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар киин филиалын тренеринэн хаһыс даҕаны сылын утумнаахтык үлэлиир. Бу күннэргэ кини олоҕун түгэннэриттэн быыстапка арыйда салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Иван Чиркоев педагогическай үлэтин 2006 сыллаахха сэтинньи хүбэ биир күнүттэн атах оонньуутун тренеринэн саҕалаабыта. Бу күнтэн ылата кини талбыт идэтигэр сүрэҕинэн-быарынан ылларан, күн бүгүнүгэр диэри үгүс оҕону спорка уһуйан, 55 Саха Республикатын маастарын иитэн таһаарда. Иван Иванович ыытар дьарыктарын Амма өрүс кытылыгар Тэйэр хайа тэллэҕэр сэттис төгүлүн үлэлэтэр лааҕырын олоҕуттан, итиэннэ араас дойдуларынан күрэхтэһиилэртэн, командировкалартан үйэтиппит хаартыскаларынан быыстапка тэрийдэ. Биир киэн туттар иитиллээччитинэн бэһис Азия оҕолорун чемпиона Михаил Руфовы ааттыыр. Биир сылынан кини спорт маастара, республика рекордсмена уонна Дети Азии абсолютный чемпиона буолбута. Кини чемпион, бу чемпиону ииппитим иһин миэхэ Министерство спорта наҕараада быһыытынан чемпионат мира бараммын Москваҕа 13 сыллаахха көрөн кэлэрбэр путевка биэрбитэ. Мин онно улаханнык махтанабын. Онтон иккис Дети Азияҕа, алтыс Дети Азияҕа туох буолбута. Биһиги сыл аҥарын эрэ хаалбытын кэннэ мин сөбүлэһэспитим старший тренер буоларга. Онно биһиги түөрт улахан сбору Киргизиянан, Намынан, Чурапчынан ыыппыппыт Дьокуускайынан. Ол түмүгэр бу оҕолор аҕыс оҕо икки хамаандабытыгар Саха сирэ барыта 104 мэтээл ылбыта. Араас көрүҥнэри холбоон, онтон 14-дүн бэйэ атах оонньооччулар биэрбиппит. Мин онон киэн туттабын. Киниэхэ республика араас муннуктарыттан анаан-минээн дьарыктана кэлэр эдэр спортсменнар бу быыстапканы сүрдээҕин сэргии көрдүлэр. Уус Алдантан төрүттээх Дмитрий Обутов Иван Иванович ыытар сарсыардааҥы сэрээккэтигэр куруук сөбүлээн сылдьар. Ол хэрэкэ ырыттахпына күнүм үчүгдүк ааһар диэби курдук этэргылы. Онтон бу быыстапкатын эттэххэ маннык киэҥник оҥорбута хаартыскалары бу бэлиэ түгэннэрин таһаран ыйаабыта наһаа үчүгэй, биһиэхэ да үчүгэй, манна кэлэн ыалдьыттыы да кэлбит дьоҥҥо эмиэ үчүгэй. Маннык киһи билбэтэҕин билэр эбит. Оннооҕор иннинэ ити кыһыл көмүс Манчаары медаля баар, ити Азия медаля баар, ити кубок бөҕөтө баар. Һөбүскэ һөбүс саҕанааҕы туохтар кытта бааллар. Тохтор дииллэр, лиэнтэлэр. Ону курдук. Иван Иванович тренер быһыытынан уратыта диэн оҕону кыаҕыттан көрөн туспа сөптөөх нагрузканы биэрэн, бэйэтэ айан-тутан таһаарбыт тренажердарын көмөтүнэн дьарыгы умсугутуулаахтык ыытар. Дьарыгар ааһар бөҕө диэн игнорация статикаларбыт, тухтарбыт, бэрэбинэҕэ турабыт, айылҕаҕа сылдьабыт. Иван Иванович үчүгэй тренер. Мин бэйэм тренер буолуохпун баарабын. Туох ылабын, Ивановичтан опыт ылабын. Бу курдук дэгиттэр талааннаах энтузиаст-тренер бэриниилээх сыралаах үлэтэ киэҥ эйгэҕэ тахсан, бүтүн республика аатын ааттата турдаҕа. Анна Семенова, Яна Седальщева, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы Мэйэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгиттэн сонуннары билсиҥ. Мэйэ Хаҥалас улууһун Иннокентий Сосин аатынан киин библиотека ааҕар саалатыгар Российскай Федерация суруналыыстарын чилиэнэ Анна Климентова Майа долгунугар уйдаран диэн саҥа кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Кинигэ ааптара этэринэн кинигэни алта-сэттэ сыл устата материаллары хомуйан, бичийэн бэчээккэ бэлэмнээтэ. Ол курдук 2002 сылтан 2007 сылга диэри 5 сыл устата үлэлээбит улуустааҕы Майа долгун араадьыйаҕа кэл олор кэпсэтиэх диэн бэйэтэ айбыт биэриитин Анна Викентьевна ыытан дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин ылбыта. Онуттан бу көрсүһүүгэ кинини эҕэрдэлээн, араадьыйаҕа үлэлээн аспыт, араадьыйаны талтыспыт дьон сэргэ кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Бу кинигэбин буоллаҕына Майа долгунугар уйдаран диэн. Уйдаран диэн тыл буоллаҕына бу араадьыйаҕа үлэлээбит үлэлээбиппиттэн ыла мин киэҥ эйгэҕэ тахсаммын хайда эрэ арыый элбэҕи оҥорон бу Ыал эйгэтэ диэн общественнай аҕыс балаһалаах ыйга биирдэ тахсар хаһыаты Евдокия Саввична Решетникованы кытта таһаара сылдьыбыппыт 4 сыл устата. Ол онно эмиэ оҕо иитиитигэр уонна бу сахалыы сиэр-туом күннээҕи олоххо киириитигэр бэрт элбэх үлэни оҥорбуппут. Ханнык эрэ история кэрэһитэ баҕар буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Кэлин сиэннэр даҕаны эһэлэрин, эбэлэрин сэриигэ кыттыыларын эбэтэр үлэҕэ хайдах кыттыбыттарын туһунан билиэхтэрин баҕардахтарына манна иһин элбэх материалы булуохтара диэн саныыбын. Күндү көрөөччүлэр бит ахсынньахсыз уонна онус күннэргэр диэри Дьокуускай куоракка анал байына операцияҕа кыттар Боотур этэрээтин аатынан бириискэ ыччат өрөспүүбүлүкэтээҕи спартакиадата түмүктүүр түһүмэҕэ бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга саҕаланыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ оройуоннарын хомуур хамаандалара баскетболга, курупаасканы булдьанан ытыыга, хабылык уонна хаамыска, стол оонньуутугар, маны тэҥэ байыаннай эстэпиэтэҕэ уонна ханаат тардыһыытыгар илин-кэлин түсүөхтэрэ. Дьокуускайга түмүктүүр түһүмэх бүгүҥҥэттэн саҕаланар. Билигин салгыы букабары түмсэн олорон болҕомтобутун култуура хонунугар туһаайыахха. Захар Никитин билигин култуура хонуннарын түмэн таһаарар. Үтүө хасарданан, эһигини кытары кэрэни кэрэхсэтэр, үтүөнү үксэтэр, кэрэ эйгэтин сырдатар култуура сонуннара. Саха сиригэр Олоҥхо диктана акция түмүктэннэ. Өрөспүүбүлүкэбит 301 библиотекатыгар уопсайа 5555 киһи бу акцияҕа кыттыыны ылла. Кинилэртэн тыһыынчаттан тахса кэриҥэ киһи туйгун сыанаҕа суруйда, хас биирдии кыттааччыга сертификаттары туттарыахтара. Ордук элбэх киһини хаппыт бастыҥ көрдөрүүлээх муниципальнай тэриллиилэр кыайыылаах чороонунан бэлиэтэниэхтэрэ. Быйылгы сылга Олоҥхо диктана икки тылынан сахалыы уонна нууччалыы ыытылынна. Бу акция аан маҥнай 2019 сыллаахха буолбута, онно Дьокуускайтан уонна өрөспүүбүлүкэбит 28 оройуонуттан барыта 9 тыһыынча тахса киһи кыттыыны ылбыта. Сотору кэминэн «Не хороните меня без Ивана» эбэтэр сахалыы кэрэни көрбүт киинэ бар дьон дьүүлүгэр ахсынньы 22 күнүттэн киэҥ прокакка тахсыаҕа. Бүлэни ахсынньы 5 күнүгэр Москваҕа ыытыллыбыт Зимний кинофестивальга көрдөрдүлэр. Киинэҕэ дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэ кэпсэнэр. Киинэ көрөөччүнү 1910 сыллааҕы Саха сиригэр төнүннэрэр. Манна нуучча худуоһунньуга Иван Попов уонна летаргическай утуйунан эрэйдэнэр. Онтон сылтаан тыыннаахтыы көмүллэ сыспыт Степан Бересеков диэн саха киһитин туһунан кэпсэнэр. Бересековы биир дойдулаахтар анараа дойдуттан төннүбүт куһаҕан тыын иҥмит киһитин курдук санаан тумна сылдьаллар. Дойдутугар хааллаҕына тыыннаахтыы көмүллүөҕэ сөптөөҕүн санаан, куттанан Бересеков Попову батыһан уһун болдьохтоох норуот историятын үөрэтэр экспедицияҕа барарга быһаарынар. Арктикатааҕы култуура судаарственнай институтун устудьуоннара ахсынньы маҥнайгы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри Нижнэй Новгород куоракка ыытыллыбыт иккис норуоттар икки ардыларынааҕы «Фолк-звезда» диэн конкурска кыттан үгүс ситиһиилэрдээх кэллилэр. Ол курдук Долун устудьуоннар фольклорнай ансаамбыллара бастыҥ ырыа коллектива хайысхаҕа муҥутуур кыайыылааҕынан биллэрилиннэ. Аар Аартык үҥкүү народнай ансаамбыла бастыҥ фольклор бөлөҕө хайысхаҕа эмиэ муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста. Институт иккис курсун устудьуона Алгибаяр Нямжав фолк-звезда муҥутуур кыайыылааҕа номинация бастыҥ солиһа хайысхатын хаһаайынынан ааттанна. Конкурска норуот үҥкүүтүгэр, ырыатыгар, музыкатыгар уонна фольклор көрүҥнэригэр Саха сириттэн, Самараттан, Красноярскай кыраайыттан, Нижегородскай, Свердловскай, Ленинградскай уобаластартан, Индияттан уонна Монголияттан барыта 300-чэкэ устудьуон кыттыыны ылла. Дьокуускай куоракка худуоһунньук дьиэтигэр Саха Республикатын народнай маастара Ульяна Миронова «Магия лоскутных ритмов» диэн быыстапката арылынна. Экспозицияҕа былыргылыы киэптээх дьахтар национальнай таҥаһа, көннөрү күннээҕи уонна бырааһынньыкка кэтиллэр таҥас-сап, өҥнөөх сабынан уонна оҕуруонан тиһиллибит быысапка, таҥастаммыт тириилэр, сылгы сиэлиттэн оҥоһуллубут араас бэргэһэлэр, дэйбиирдэр уонна туостан тигиилэр киирдилэр. Быыстапкаҕа биллэр-көстөр миэстэни ат тэриллэрэ, симэҕэ, итиэннэ төрөөбүт дойдубут эгэлгэ өҥнөөх айылҕатын ойуулуур декоративнай истиэнэ киэргэллэрэ ылаллар. Быыстапка Дьокуускай куоракка худуоһунньук дьиэтигэр ахсынньы иккис күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыны түмүктүүбүн. Эһиэхэҕэ таһаарыылаах тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабын. Аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска, бу кэмҥэ буоларын курдук биһиги Алмаз Эрген банк тэрилтэ үлэһиттэрин кытары көрсөбүт уонна бу ахсынньы алтыс күнүгэр кинилэр дьоһун бу төрөөбүт күннэрин бэлиэтиир күннэрэ буолан ааста бу туһунан уонна дьэ харчыбытын хайдах сөпкө туттабытый бу туһунан ыалдьыппытын кытары үөрэ-көтө кэпсэтэбит. Алмаз Эрген баарын бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Федор Анатольевич Наговицын бүгүн асырдан ыалдьыппыт үтүө асырданан. Үтүө асырданан, Роман, Ульяна. Бастатан туран Алмаз Эрген баан 29 сааһын эҕэрдэлиибит. Махтал. Улахан холобура дии. Уоннатон бу төрөөбүт күҥҥэ баар тула үтүө көстээххэ буолуо ахсынньы алтыс күнүгэр буолан ааспыта дии баҕалыста. Отон биллэн турар иһинээҕи корпоративный мероприятиялар буолбуттара бааҥҥа. Ону таһынан то биһиэхэ үтүө үгэскэ кубулуйбут хыллата национальный медицина киинин кытта, педиатрическай отделениетин кытта үлэлэһэбит. Онно биһиги анал көмө оҥоробут. Холобура, ити онкологическай ыарыыны кытта охсуһар оҕолор, кинилэр төрөппүттэр аймахтара олорор миэстэлэрин төлөөн биэрэбит, бэйэбит партнердарбытын, клиеннарбытын кытта. Онтугабыт бу уонча жыл уже маннык ыллата үлэлэһэбит. Ону таһынан биһиги ити подарок ылыах оннугар биэрэбит диэн төрөөбүт күммүтүгэр традициябытын салҕааммыт быйыл үлэһиттэрбит көҕүлээһининэн елка добра диэн тэрийдибит аһымал акция. Онно бастакы этабыгар хүрбэтчэ биһиги клиеммит, корпоративный клиеммит кыттаннар республикабыт, бүтүн республикабыт доруобуйата хааччахтаах оҕолор Дед Морозтан туох хаҥа дьылга баҕа санааларын, туох подарок күтэллэрин, хуриан ыыппыттарын биһи тэрилтэлэрбит ыллылар. Биһи холобура бэйэбит үлэбитигэр аҥаардас финансовай эрэ показателинэн буолбакка, бэйэбит үлэбитин түмүгүн билэ оценкалыырбытыгар общество туох туһалаах социальная эппиэтинэс хайдах оҥордубутуй диэммит үлэлиибит. Ону же биһи холобура эмиэ клиеннарбыт сыһыннарыгар, клиеннарбытыгар иҥэрэ сатыыбыт. Онон булана түгэннэн туһанаммын биһи елка добра халгы бара турар. Хаҥа дьылга дылы буолуоҕа. Онно клиеннарбытын ыҥырабыт эмиэ бу акция кыттаҥҥыт. Баҕарда биирдиилээн да киһи буолуо, баҕарда бизнес таан эйгэтиттэн кэлэн кыттаҥҥыт бииргэ үлэлиэххин диэн. Олус үчү үтүө хагалааһын буолбут. Онтон дьэ 2022 сылбыт түмүктэнэн эрэрди. Ону хотто бу бааҥҥа үлэ-хамнас хайдах түмүктэнэн эрэри уонна үп-харчы эргиитэ хайдаҕай? Бастан туран техник барабын 2022 сылга биһи биир сүрүн банковский продуктпут дьоҥҥо буолар карта жителей Якутии. Бу Саха сирин олохтооҕун карта диэн буолар. Онтукабыт биһиэнэ билигин 100 000 уже держатель буолла. Ону таһынан буоллаҕына биһиги бизнеска дистанционное банковское обслуживание нууччалыы эттэххэ били мобильное приложение буолун интернет ситиминэн үлэлэһэр приложениебыт хаҥа ту системаны көрдүбүт БСС компанияттан. Онна бу билэрги курдук бу сыл саҕалыыта арҕаа государстволар биһиэхэ Россия утары санкция биллэрэннэр банковскай сфераҕа эмиэ туох охсуулаах оҕус этэ. Ол гынан баран биһи кредитный рейтингмытын эксперт ра быйыл 9 ый түмүгүнэн биир пууна улаатыннарда. Ол аата биһигиттэн бигэ туруктаахпытын биллэрдэ диэххэ наада. Оннотон банк туруга биллэн турар экономикатын тутулуктаах була дии. Экономика бизнес хайдах бэйэтин чувствуйдууруттан. Ол иһин буланы биһиги ити ситуация Правительствоны кытта, хахайын правительствоны кытта хайдах гынан бу маны утары били минимизация последствий диэн хэп. Онно икки туох килэрбит льготный продукт килэрбит бизнеска диэн. Холобура биирэ буоллаана 9 бырыһыаннаах ол сүрүннээн приоритет турарыммыт национальный проекттары кыттар бизнеска 9 бырыһыан кредит биэрбиппит. Онна 8 бырыһыаннаах буоллаҕына быстрые меры диэн эти билэрги курдук хыл-халынта били олох жаһах бастакы тутуллар товардар хуох булуктара диэн куттал баарыгар биһиги түргэн хоҕустук жаһанаммыт 8 бырыһыаннаах биэрбиппит. Билэрги курдук олонно Центробанк сүрүн ставканы хүрбе бырыһыан ыллаатына. Ол эбэтэр биһи холобура олох беспрецедентно кыра ставкалар биэртилээбит бизнеска. Онон мен ханаабар булланы аңаардас даже бу инфляция темпатыгар Уһук Илиҥҥи регионнарга биир республикабыт быдан кыра көрдөрүүнү көрдөрбүтэ инфляция. Эһиги Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрөҕүт. Роман Алексеев, Нюргиана Батуева эфирге салгыы үлэбитин ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, тулабыт тубустун истиҥ сыһыантан, эйэҕэс мичээртэн, үөрүүттэн, көтүүттэн күннэтэ эһидьиэҕитигэр истиҥ, үтүө эрэ сонуннар кэлэ турдуннар, уоннаттан тулаҕытын иһирэх эйгэ, үөрүү, көтүү эрэ тулалаатын. Ахсынньы аам-даам тымныытыгар эһиги бүгүн сарсыарда үтүө санаалаах уһуктаҥҥыт, саҥа күҥҥэ махтанаҥҥыт, көҥүтүттэн элбэҕи күүтүн кэтэһиҥ, туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун диибит. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, билигин болаана биһи WhatsApp илдьиттерге тохтуубут, онон хаартыскаламмыт. Дьэ, бу курдук илдьити ааҕан иһитиннэрэбит. Чурапчыга олорор күндү тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Соловьева Анастасия Дмитриевнаны биэһин сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уруу хаан дьон, дьоһун мааны дьонуҥ уруйунан уһун үйэлэн, аймах билэ дьонуҥ айхалынан алгыстаах олохтон, оҕолоруҥ ситиһиилэринэн үөрэ-көтө сырыт, доҕотторуҥ доҕуһуолунан уһун дьоллоох олохтон дьол-соргу тосхойдун, кэрэ санааҥ үгүс буоллун, эрэл санаа эҥэрдэстин, ыра санаа куруук ыпсан истин диэн алгыспытын аныыбыт. Бары үтүөнү көмөн иһин махталбытын тиэрдэбит. Эҕэрдэни кыттаппа сельскайдар, бахчаненнар уонна кручининнар илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэр билигин Амматаҕа биир идэлээхтэрбит устан ыыппыт материалларын билиһиннэрэн туран көрдөрүөхпүт. Амма улууһун биир кырдьаҕас хас да көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт Кэнчээри уһуйан оҕо иитиитигэр биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Кэнчээрилэр оҕо төрөөбүт дойдутун тылын-өһүн билэр сайдыылаах аныгы киһи буоларыгар аныгы киһи буолан улаатарыгар улахан үлэни ыыталлар. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөххэ, билсиэххэ. Амма улууһун биир кырдьаҕас уһуйаана 1942 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн элбэх кэнчээри ыччаты билии-көрүү эйгэтигэр уһуйбут биир бастыҥ үөрэх тэрилтэтинэн биллэр. Бу сыллар устата уһуйаан оҕо төрөөбүт кыраайын, тылын-өһүн билэ улаатарыгар хас да хайысхалаах үлэни ыытан үгүс ситиһиилэнэн кэллэ. Кэнники сылларга буоллаҕына 2021 сылга Всероссийскай конкурска кыттаммыт «Лучший детский сад России» конкурска кыттаммыт лауреат буолбуппут. Ити кэнники улахан ситиһибит ити. Ол иннинэ буоллаан оттон биһиги бу улустааҕы ыытыллар конкурстарга кыттан лучший детский сад улууса буолбуппут. Биһи буоллан республиканскай проекттарга барытыгар кыттан иһэбит. Музыка для всех проектка кыттабыт. Рисуем для всех диэҥҥэ барбыт. Уонна бу федеральный проектка Эколята, дошколята диэн проектка эмиэ тэбистэн олоробут. Күн бүгүн Кэнчээри оҕону сайыннарар киин түөрт бөлөҕөр 92 оҕону хабан үлэлии-хамсыы олорор. Кинилэри 12 иитээччи эт-сиин, билии-көрүү, тыл-өс өттүнэн сайыннарар инниттэн араас хайысхалаах куруһуоктарга дьарыктыыр. Үлэбитигэр тутуһар бу саҥа ФГОС хайысхаларын тутуһан үлэлээн олоробут. Ол инниттэн бу биэс хайысханан оҕону иитии уонна үөрэтии үлэтин тутабыт. Педагогтарбыт бары даҕаны ситиһиилэрдээхтэр. Бу улуус да таһыма буоллун, республика, Россия да таһымыгар опыттарын тархаппыт педагогтарынан буолаллар. Ото уонна билигин эдэр педагогтар биһиэхэ киирин эрэллэр, кинилэргэ эрэлбит улахан. Уһуйаан дьиэтэ 1973 сыллаах тутуу буолан эргэрэн, кэнники сылларга өрөмүөн күүһүнэн турар. Онон оҕолор да, төрөппүттэр да саҥа уһуйаан тутуутун туохтааҕар да күүтэллэр. Кэнчээри дьыссаакка икки оҕом сылдьар, улаханым выпускник. 73 сылтан турар здание буолан, эргэрдэҕэ дии, син биир саҥа тутуу наада. Аха, ону туруорсабыт биһиги төрөппүттэр. Бу күннэргэ Кэнчээри уһуйаан 80 сылын бэлиэтиир дьоро күнүн тэрийэн, бэтэрээн педагогтарын, бастыҥ үлэлээх иитээччилэрин бэлиэтээтилэр. 1980 сылтан ыла Кэнчээри детсадка 40 сыл устата үлэлээн кэллим. Любовь Ермолаевна 26 сыл сэбиэдиссэйинэн үлэлээн кэллэ. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ наһаа үчүгэйдик үөрдүм, хайаатым. Уонна бу кэлбиппин олох кэпсиммэппин. Уһун олохтоох, дьоллоох бары буоллунар диэн баҕарабын. Кэнчээригэ үлэлиир кэммэр били бэйэм творческай киһи буоламмын сэдэх оҕус уопуттары үлэ уопуттарын туруортуу сатаабыппын нэһилиэнньэ барыта билэрэ буолуо. Ол курдук Даайыс диэн оҕо телестудия тэрийэммин олох бу Амма туһугар көмөлөрүнэн эфиргэ тахсар этибит диэн. Чэ ол нэһилиэнньэ ону наһаа биһириир этэ, хас да өрөбүл аайы оҕолорбутун кэтэһэн, оҕолорун көрөөрүлэр кэтэһэн аҕай биэрэллэр. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ анаан кэнчээрилэр биэс сыл тэттик кэмнэрэ диэн саҥа альбом кинигэ таһаартардылар. Манна кэнники биэс сылга үлэлэрин түмүктэрэ, ситиһиилэр, хаартыскалар киирдилэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Дьиттэргитин, хаартыскаларгытын эмиэ ыыта туруҥ диэбит. Билигин биһиги наһаа үчүгэй биир кып-кырыһыабай кэрэчээн оҕону төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Тапталлаах кырачаан сиэммитин үс сааһын туолар төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, доруобуйаны Ленскэй оройуон бэтинчэтиттэн эбээлэрэ, эһээлэрэ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин кырачаан кыыстарыгар ыыталлар. Кырачаан киһиэхэ дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Бу курдугуттан оҕолоргун төрөппүттэргин, эбэлэҕин, эһээҕин үөрдэ тур. Күндү дьүөгэбин Мария Николаевна төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт саха алмааһын кытаанах доруобуйаны, ситиһини табыллыыны, үөрэ-көтө сырыт, дьоллоох эрэ буол. Эҕэрдэни кытта дьүөгэҥ Мария Конешникова Чурапчыттан Мария Николаевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Бүгүн чэппиэр күн, чэппиэр күн эйгэ бииригэ буоларын курдук дьиэ кэргэҥҥэ туһуланыаҕа. Онон бүгүҥҥү студияҕа ийэлэр элбэх оҕолоох ийэлэр кэлэн ыалдьыттыахтар. Оннуттан кинилэр бу күннээҕи олохторун, түбүктэрин, хайдах бириэмэлэрин аттаралларын, үлэлииллэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Өссө биир эҕэрдэни хаарыскалаан тураммыт көрдөрөбүт. Сиэмэтин Альбертиги төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн чэбдик сырыт дииллэр Тимофеевтар, эбээҥ, эһээҥ, эйигин бүгүн биэрэбит нөҥүө көрдөрөн туран төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлииллэр дьоллоох оҕо сааһы баҕараллар. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар эйип буоллаҕына, Саҥа дьыл бэлэхтэрэ Золотник ювелирнай компания киэргэллэриттэн симэхтэриттэн саҕаланар. Онон Золотник ювелирнай компания бары салона Дьокуускай куорат олохтоохторугар итиэннэ ыалдьыттарыгар чэпчэтиилээх атыылтын биллэрэр, билиһиннэрэр салгыы кэлэр сюжетка. Ахсынньы маныгы күнүттэн саҕалаан номнуо сүүрбэһис сылын Золотник ювелирнай хампаанньа Саха сирин олохтоохторугар итиэннэ ыалдьыттарыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут чэпчэтиилэри бэлэхтиир. Үрүҥ уонна кыһыл көмүстэн турар Саҥа дьыллааҕы киэргэл эгэлгэ коллекцията Золотник бары салоннарыгар тырымныы оонньуур. Мин Алена Ядреева, эдэр ийэ, урбаанньык уонна блогер буолабын. Саҥа дьыл саамай сөбүлүүр бырааһынньыгым. Онон бүгүн мин Золотник ювелирнай компания салонугар ийэбэр, дьүөгэлэрбэр саҥа дьыллааҕы бэлэхпин тала кэллим. Мин ийэлэрбэр бу маннык кыһыл көмүс комплектары сөбүлүү көрдүм. Бастакы комплект табаастаах, геометрическай фигура билигин тренд буолар. Наһаа үчүгэйдик күлүмүрдээн көстөр. Иккис комплект маннык фианиттаах, икки таас силбэспит, маҕан уонна араҕас таас силбэспитэ быдан нарядныйдык көстөр. Хас биирдии кэрэ куоҕа маннык бэлэх кэрэ, истиҥ буолар. Экономика хамныы турар кэмигэр кыһыл көмүс хаһан да хаалбат хапытаал буолар. Бу ый бүтүөр диэри Золотник бары салоннарыгар көмүскэ 65%, оттон саһархай этикеткалаах көмүскэ 75 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии оҥоһуллар. Итиэннэ ахсынньы 9 күнүттэн 13 күнүгэр диэри үрүҥ көмүстэн киэргэллэргэ биирэ тыылас, биири бэлэх ыл диэн анал акциянан буор босхо бэлэх тутуохха сөп. Үрүҥ уонна кыһыл көмүстэн бырааһынньыктааҥы саҥа линейка киэргэллэрэ саҥа дьыл киэһээтин итиэннэ хас үүнэр күҥҥүтүн киэргэтиэхтэрэ. Золотник ювелирнай хампаанньа үтүө бэлэхтэри уунар аптаах күннэрин көтүтүмэҥ. Золотникка саҥа дьылбыт саҕаланна. Бары киэргэллэргэ 75 бырыһыаҥҥылы скидка буола турар. Кэлин сылдьын ыалдьыттан. Биһиги гостробилэхпит бу күннэргэ Хаҥалас улууһун Уулаах Аан нэһилиэгэр тиийэн үлэлээтэ. Нэһилиэк интэриэһинэй дьонун кытта көрсөн, билсэн, кинилэри устан кэллэ. Олортон биирдэстэрэ барытыгар айар дьоҕурдаах Розалия Ивановна Мордовская. Кини туһунан бэлэмнээбит сюжеттарын билигин салгыы эһиэхэ билиһиннэрэн туран көрдөрөбүт. Розалия Ивановна Мордовская дэгиттэр талааннаах буолан киһини толкуйдатар уруһуйдара нэһилиэк үрдүнэн араас сирдэргэ хартыына буолан тураллар. Иистэҥнэҥ тарбахтарынан туһалааҕы, наадалааҕы айан таһарар, ону таһынан санаатын истэргэ кэрэ хоһооҥҥо кубулутар. Онтон уруһуйдуохпун олох оҕордахпытын баҕара этэ гынан баран масланан уруһуйдаммат уруһуйдаабат этим. Онтон бу кэнники 2014 сылга Галина Дмитриевна Семенова диэн Покровскайтан биһиини кэлэн манна үөрэппитэ. Саҥа дьыллааҕы били уһун каникуллар кэмнэригэр онно биһиини масланан уруһуйдуурга үөрэппитэ. Розалия Ивановна уруһуйга үгүс ситиһиилэрдээх. Холобура, Адам Скрябин 125 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн күрэскэ сааскы туллуктар кэлиилэрин уруһуйдаан, сюжетын барытын арыйан, бастыҥ аатын ылан бириэмийэҕэ тиксибиттээх. Кэнники кэмҥэ худуоһунньук этэринэн оҕо сааһын кэмнэрин саныыра үксээтэ, онон ааспыт кэми ахта таарыйа санаабытын уруһуйгар ойуулуур. Оҕо сааһым хартыыналары диэн быбаллар. Бу маннык лодканнан олордон баран биһигини паапабыт ол луктата дьэр этэ. Бу биир уоллаахпыт убайым. Бу мин балтыбынаан олорон бу үс эдьиийдэрим. Итирдик лодкаҕа олордон баран биһини дьэр этэ ону уруһуйда. Кэнники оҕолорум сиэннэрим көрүөхтэрэ диэн. Уруһуйтан ураты Розалия Ивановна иистэнэрин сөбүлүүр. Бэртээхэй орон сабыытын, олбоҕу оҥорор. Эргэ кэтиллибит таҥаһы иккис тыыннаан аныгы кэм муодатыгар сөпсөһөр кэрэ көстүүлээх таҥас гына уларытан биэрэр. Араас быыстапкаҕа кыттар дьон-сэргэ биһирэбилин ылар. Ти пандемия кэмэ диэн даҕаны мин арааһынай туохтарга кытынным аҕай яхситиилин күрэхтэһиилэргэ онлайннар. Онотон кыралаан хоруйабыт ол онон эмиэ кыттаммын Аха, хоһоон суруйабын. Ата миэнэ манык наһаа туох буолбатах. Били литературнай литературнайга эппиэттиир буолбатах гынан баран мин бэйэм ханаабын хоруйабын. Сытабын күөх окко таалалаан, саныыбын мин оҕо саастарбын. Лыах курдук көтөллөр көстөллөр, оҕо саас эргийбэт кэмнэрэ. Розалия Ивановна маҥнайгы уруһуйун билигин да үрдүктүк сыаналыыр, харыстыыр. Бастакы натюрморта көннөрү холонон көрбүт киһини бу эйгэҕэ угуйан, худуоһунньук олоҕугар улахан суолталаах буолар. Бу түһүмэхпитин биир эҕэрдэнэн түмүктүүбүт. Ол курдук ыал кыра кыыспытын Аликаны аанньалы көрүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну, ситиһини баҕарабыт диэн эйиэхэ дьонун сэргэн баҕараллар. Уонна түгэнэн туһанан худуоһунньук күннэн бука бары худуоһунньуктарга тиистиҥ эҕэрдэ. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн өйөбүлүнэн мин өбүгэм тылын таптыыбын диэн бу хотугу аҕыйах саннаах норуоттар төрүт тылларынан кырачаан оҕолорбут бэйэлэрэ бу эбээннии буоллун, эбээҥкилии, далгаанныы хоһоонно хоһооннон даҕаны, ырыаннан даҕаны бэртээхэй күрэһи ыыта сылдьабыт. Бу манна бииртэн биир кыттааччылары биһиги көрө сылдьабыт. Уопсайа сеттуонча оҕоттон видео туттубут уонна кыракыралаан бу курдук көрдөрө сылдьабыт. Бу манна алталарыттан он алталарыгар диэри хаастаах оҕолор көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Төрөөбүт тылгытын таптаан, харыстаан, оҕолоргутун ийэ тылларгар сыһыарыҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Онуттан бу мин таптыыбын, мин өбүгэм тылын таптыыбын диэн конкурска кэлбит үлэлэри билигин көрөн ааһыаҕыҥ. Евдокия Николаевна Бокова, Күбэстэкин Мусамни. Харитааду бэйду, бэкэчээн кээнэли, эвэш алын бэйду, иду датыт айсын. Эрэли булнили, Күбэстэкин Мусамни, мяванси өрендин, ханинси икелдин. Бинес дёбун бидин, инилес эйдулен, несутчен күбечен, тегилкен хәбджендин. Алитет ним Тушкин, Гулу вурви. Геркил минедол четкалу, геркил илея четкеллу. Тогойови би илалим, индули би сурулим. Геркил минду балеткеллу, гулувурви дилкукаллу. Сома мат бадаралдан, дилачат немалгилдан. Дунет митни ининмеме, дунет тогов мини хулимеме. Аран аран ичевдирен, аран аран дегделдирен. Синил галбурулектин, тигдел да тигделдектин. Умнет тогов сивденген, умнет аачин одеран. Геркил, элеема келлу, исидерес би илалим, эрекигун субеллере. Меван ми би иладелим, гулувура илалкаллу, давлавура давлалкаллу. Эрекип мит ике, эрекип мит иллара, экун илалдеңен. Эрекип мит икере, экун икелдеңен. Николай Константинович Айогер, Елдуле Ңеңедечев, Агилдули, Хаелдули, Дерумеве Ңеңедечев, Нулгимневе хоктомново, Энекерви кейкетчекев, Амакалви хоктовотын, Ңеңедене гелестечев, Эвенки нулгимневен, Багдава видел дадечав, Эңенипчу эриксеве, Нейкектеве ңеңечечев, Гелкемневен иечикен, Мине бига ханидечан. Умнектови пурчаканме, уридяна бисидечав, Амакалви удиватын, Багадями албадечав. Хоктокон могалектедем, Амакави унтувунмен, Холоктоми харандукин, Илкендене ңеңедеквен. Илекурди удядяна, Дю умнывен амтадечав. Тан дюма дамакаракев, Асаткачан арчамкачан. В стихотворении, которым я сейчас вам процитировала, было сказано о красивейшей природе эвенков, о лесах, богатой тайге, зверях и тундре. Өбүгэм тылын таптыыбын диэн конкурһу санатар буоллахха, хоту уонна Арктика улуустарын уотунан хааччыйар Саха энерго тэрилтэ көҕүлээбитэ, энергетиктэри үөрэх министиэристибэтэ, Ил Түмэн наукаҕа, үөрэхтээһиҥҥэ, култуураҕа, СМИгэ кэмитиэтэ, аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциациялара тэрийэн ыытар көҕүлээбит бу курдук конкурстарын кэлбит үлэлэри биэриибитигэр көрөр истэр буолаарыҥ. Саҥа дьыл саҕана сорох бородуукталарга сыана үрдүөн эмиэ сөп диэн үгүстэр этэллэр. Ол курдук саҥа дьыллааҕы остуол аһын хаһан ылар ордугуй итиэннэ былырыыҥҥыттан сыана хайдаҕый олону көрүөххэ. Бүлүү улууһун Чай нэһилиэгэр маҕаһыыннаах Алексеевтар Чернышевскай уулуссатыгар турар кууһунан атыылыыр баазаҕа атыы-тутуу үгэнигэр сылдьаллар. Хас да сыл атыыһыттаабыт билигин устудьуон кыыс Саҥа дьыл иннинэ сыана кыратык үрдүөн сөп диэн дьон санаата оруннааҕын этэр. Бу Саҥа дьыл чугаһаатаҕын аайы дьон кэлэн эрдэ атыылаһа сатыыр. Онтон Саҥа дьылга типа сыана үрдүө диэннэр. Оннук эмиэ буолар. Саҥа дьыл саҕана оччоҕуна сыана үрдүүр диэн да? Мин санаабар наһаа уларыйыы суох. Но дьоҥҥо оннук санаа иһин биир киирэр. Ол иһин эрдэ кэлэн бара атылаһаллар. Саҥа дьыллааҕы остуолга бородуукта сыаната былырыыҥҥытааҕар 15 бырыһыан үрдүк буолуоҕа диэн экспердэр ырынак сыанатыгар сигэнэн иһитиннэрэллэр. Боростуой Саҥа дьыллааҕы менюга оливье уонна селедка под шубой салааттар, сыр, халбаһыы, мандарин, эт ас, икра уонна балык киирдилэр. Дьон саамай, конечно, ылара бу зеленый горошектан, майонезтан саҕалаан, конечно, барыта бу деликатеска тиийэ ылаллар, аха. Онтон былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ хайдаҕый билигин сыана? Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ, конечно, уже иһин үрдээтэҕэ, оттон бары билэргэ курдук эти бензин ол бэһэки сыаната үрдээн, соответственно, продукты сыаната эмиэ кыратык үрдээбитэ. Но мин мин көрдөхпүнэ наһаа улаханнык разницата суох. Оҥорон таһарааччылар уонна ас-үөл табаары тиэрдээччилэр ассоциацияларын дааннайдарынан аҥардас сакалаат кэмпиэт ортотунан 23% үрдээбит. Арай арыы чэпчэки сыаналаах салаат оливье буолар диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Холобур, оливье салаат састаабын бородууктата түөрт киһилээх ыалга ортотунан балтараа солкуобай намтаабыт уонна үс мөһөөх 75 солкуобай кэриҥэ буолбут. Не надо. Бар-товар в любом случае. Магазинов много, предложений тоже много. Ольгин, ты в любом случае по своему вкусу и по своему кошельку, по своему бюджету каждая семья купит то, что положено ему к Новому годнему столу. Маҕаһыын үлэһиттэрэ саҥа табаардарга сыана үрдээһинэ бородууктаны хааччыйар дьонтон тутулуктааҕын этэллэр. Билигин эрдэ аҕалыллыбыт табаар саппааһа элбэх, харыллыы сөптөөх условияҕа турар. Депрессияны кыратык өйдүүр, наалохан туотар. А так ылабын а так вовремя ылабын, например, 30-го, 31-го июня курдук. А так маннык основной продуктов неделя ылаайбыт. Мена хайдаҕай билигин? Отон көрдөхө күнгүтэ кырдык түспүт курдук тимана хорохторо. Например, масарыта тушенкалаар инни курдук. Атанан хаска механатна турабалах. Маҕаһыыннарга долбуурдар бары толору бородуукталаахтар. Ханна даҕаны кураанах долбуур көстүбэт, үлэһиттэр этэллэринэн саҥа дьыллааҕы аһы дьон хамаҕатык ыла илик. Ол оннугар улуус маҕаһыыннара мэлдьи ылар дьон кэлэр. Ый бүтүүтэ сыана үрдүө биитэр бүтүө диэн толкуй оруна суох. Саҥа дьыллааҕы ас-үөл сыаната салгыы үрдүө суохтаах. Джулс Иванов, Евгений Розянскай, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөштербит эһиил сайын Өймөкөөн улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Улахан өрөсүктээҕи таһымнаах уопсастыбаннай суолталаах тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии, итиэннэ тустаах хамыыһыйалар чопчу бигэргэнэн үлэлэрэ саҕаламмыта. Эһиил буолар бу Олоҥхо ыһыаҕын туһунан бүгүн биэриибитигэр кэпсэтиэҕин, билсиэҕин диэн этиини ыҥыран туран, бүгүн биһиэхэ улууспутугар буолар студиябытын ыалдьыттаахпыт. Өймөкөөн улууһун култуура уонна туризм сайдыытын салаатын салайааччыта Аксинья Сивцева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Тымныы оройуттан дьэ Өймөкөөн сириттэн кэллиҥ. Эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу олоҥхо даҕаны чэрчитинэн буоллун, кэпсэтиилэр, ырытыһыылар номнуо бара тураллар диэтибит. Дьэ, ыһыахпыт оттон сүрүн соруга туохха сытарый? Чэ, бастатан туран этиэххэ наада. Өмөкөөттөргө туох да улахан сорук турулунна. Тоҕо диэтэргин, быйыл биһиги республикабыт тэриллибитэ үйэ 100 сылын бэлиэтээбит буоллахпытына, дьэ Өймөкөөн сиригэр ураты дойдуга бу элбэх сиргэ биллэр Саха сирин улаханнык аатырдар сиргэ уонна сирэ турар сирэ даҕаны ураты сир түөрт улуу сис саҕаланар сиригэр Өймөкөөҥҥө ыытыллар ыһыах сүрүн сыала-соруга бу биһиги республикабыт саҥа үйэҕэ үктэнэр үрдэлин да батан алгыһын түһэрэр саргытын салайар ыһыах диэн буолар. Ону биһи чуолкай өйдүүбүт уонна түгэнинэн туһанан тэрээһиҥҥэ бу саха сирэ, саха дьоно-сэргэтэ, саха культурата салгыы сайдарыгар 100 сылынан олоҥхо ылланарыгар, туойулларыгар баҕалаах дьон ылсан, үлэлэһэн, көмөлөһөн, бииргэ хамсаныаҕын диэн ыҥырабын. Оннук. Вот эти Өймөкөөн чахчы оннук бу республикабытын аан дойду дэдүнэн чысхаан дойдута буоллун, тымныы оройо буоллун. Тымныы оройо дии. Оннотон бу күннэргэ Сөҕүмэр айылҕалаах. Хамыыһыйалар бигэргэнэн, холобура бу олоҥхо декадатын да чэрчитинэн улууска эти баһылыгы кытта нэһилиэктэри кэрийэн, ким хайдах буолуохтааҕын, туга бээһинэстээҕин, эппиэтинэстээхтэрин ырытыһы дьүүллэһии буолбут эбит. Ол туһунан кэпсиирим буолуо. Ол курдук үлэлэһэн, онтон хэттэ нэһилиэгиттэн биэһэтыы нэһилиэгэ, олор өссө ааспыт сылтан күскүлэлии олороллор. Быйыл буллаана Аартык курдук дьоҕус-дьоҕус Магаданскай облаһа кытта тэҥҥэ сытар нууччалар бөһүөлэктэрэ баар. Олонно сырыттыбыт. Ону дьэ дьоннорун хайдах көрсөллөрүн, олох долгуйа кэпсэтэн, хас киһи барыахтааҕын, тугунан аһаатыахтаахтарын, тугу тутуохтаахтарын сорук курдук ылынан хааллылар. Улуус киинигэр Хотуртааты быыбар барбыта. Ол оннуттан хордонноох үлэлээбит опыттаах глава таҕыста, саха киһитэ эмиэ культураҕа хүддээх чугас, онон хамсааһын эмиэ халгыы барыаҕа. Уус-Ньара хүддээх үчүгэй туох бөһүөлэк, элбэх паай омук олорор, 53 бөһүөлэк. Онон национальнай общиналар кытта бөһүөлэлээн саҕалаабыппыт. Онуттан биһи ыһыахпыт уратыта диэн биһиэхэ үчүгэй диэн хүддээх аргеҕааттаах нэһилиэккэ эбээттэр олороллор. Кинилэр культураларын көрдөрөн быйыл бастакынан конкурс быһыытынан Немкан толорооччуларга ити эбээн олоҥхотун толорооччуларга туспа бириис ананыаҕа. Эһиил биһиги аппытыгар уоннаттан туспа түһүлгэ кииннэргэ тутулла турар. Онон кинилэр атын улуустартан, хоту улуустартан ыҥырсыахтара, атын регионнартан кэлиэх курдуктар. Ити биир уратыта буоларын буолуоҕа. Ол гынан баран, олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө биһи Байаҕантай улууһугар киирсэр этибит. Олох уу сахалыы барара чуолкайданар диэн этиэххэ наада. Онон туһанан оттон бу курдук ураты үчүгэй айылҕалаах сиргэ сайын үгэнигэр ити от ыйын бастакы иккис күннэригэр буолар. Ити ый үрдүү турар, туола турар кэмэ. Уонна айылҕабыт дьэ ситэр онно биһиэнэ. От ыйыгар. Дьэ хаамай үчүгэй сибэккилэр бүтүннэ тыллаллар. Уонна сылаас булар. Ол иһин ити кэмнэргэ анаан оҥостон кэлиэххэ наада. Буолар сирэ Томтор нэһилиэгэ улуус киинэ буолбатах. Ол иһин түһэр сиригэр олох туристыы кэлбит курдук сүрдээх сэргэхтик, ырыалаах, тойуктаах биһи Алтан Күрүө диэн ааттаабыт палаточный городокпутугар кэлэн түһүөхтээхтэр балаакканан. Сүһүөхтэрин үрдүгэр сылдьар орто хаастаахтар холобур, ыччаттар онно түһүөхтэрэ. Онто хаастаах дьоҥҥо туспа биһиги тэрийиэхпит түһэр сирдэри. Оту кырдьык Өймөкөөҥҥө туризм олох биир олох бастыҥ хардыытын инники күөҥҥэ баран иһэр буолла. Тас дойдуттан бары киинэ даҕаны уһула, көрө-истэ биир бастакыннан Өймөкөөҥҥө тиийэллэр дии. Төһө даҕаны кинилэр тымныыны эккирэтэн кэлбиттэрин иннигэр бу сайыҥҥы айылҕата Өймөкөөн кино туох да олус ураты. Ол иһин ити кэмнэргэ кэлбит дьоннор аара хуолга көрүөхтэрэ бастаан, үрдээх бэттэ олох соһуччу түгэннэри, холобур үрдүк-үрдүк тарыҥ муустарын ааһыахтара, үрдээх улахан күөллэри, үрдүк-үрдүк очуостарын көрөн ааһыахтара дии. Аны кинилэргэ ыһыах иннинэ битэр ыһыах кэнниттэн биһи туроператордарбыт сүрдээх үчүгэй сэргэх маршруттары бэлэмнээтилэр. Дьэ уонна этиэххэ наада, Өймөкөөҥҥө Өксөкүлээх мээнэ салгын кут сэргэтин туруорбатаҕа. Бу манна дьиҥ-чахчы бile олохторугар кыратык мунаарбыт эбэтэр айар куттарын күүһүрдүөн баҕалаахтар тиийдэхтэринэ кини туруортаабыт сэргэлэригэр сылдьан алгыс ыллахтарына үрдээҕин арыллаллар. Ол иһин били нууччалык места силы сакральнай турдар элбэхтэр. Оттон быйыл холобур биһиги үрдээх үчүгэй ити Николай Охокобут Скарбаһааҥкыҥҥа бэйэбит атыыһыппытыгар меценатка портрет сакаастаатыбыт, дьиэтин уотун оҥоро сылдьабыт. Үрдээх ымыылаах онно чуораанын булбуппут. Ол эмиэ үрдээх үчүгэй тардыан сөп. История өттүгэр элбэҕи билиэххэ көрүөххэ. Оттон дьэ биллэр көстөр олоҥхоһуттар, бу төрүт үгэһи илдьэ сылдьар дьоннор бааллар дуу? Олоҥхоһуттарбыт оттон бараахтаабыттара. Ол гынан баран кинилэр олоҥхолорунан кинигэлэри бэлэмнии сылдьабыт. Кинилэр ааттарын үйэтитэргэ үлэ бара турар. Ол гынан баран эдэр өттүттэн олоҥхоҕо ылсан ыллаһан эрэр дьоннор күрэхтэргэ кыттан саҕалаабыттар бааллар. Уонна түмүккэ дьоҥҥор-сэргэҕэр баҕар туора этиилээх, ыҥырыылаах буолуо. Оттон ити ыҥырбытым курдук ыҥырсабын өссө төгүл тэрээһиниттэн саҕалаан уонна хайаан даҕаны сүрдээх үчүгэйдик оҥостоҥҥут, бары улуустан барытыттан кэлээриҥ. Быйыл оттон биир улахан эһиил биир улахан тэрээһин буолар. Туймаада ыһыаҕын кэнниттэн буолар, Дьокуускайга кэлэн ыһыахтаан баран илин диэки түһэ тураҕыт. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, этэн тыынан бу дойдун туһунан, буолар тура тэрээһин туһунан кэпсээбиккэр ырдаппыккар. Атта Өймөкөөн тыына олох тута биһиэхэ кэллэ. Хата кытта тоҕо түстүмүй? Саҥа дьыл кэнниттэн аны тута биһиги олоҥхобут ыһыаҕар айаннатан иһэрбит олох көстө түстэ. Сайына сылаас буолаччы. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук сэргэх кэпсэтиинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Аныгыс Аныгыс эфиргэ истиһиэххэ, көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.